Oh iya lagi Mas, ini kan aku belum tahu nama box dari box fighter ya ini ya. Ini kok dinamakan box fighter, kenapa Mas David? Fighter itu mana? Wong iki ayo ngumpul dari siji. Waduh delok nek arep. Coba iki taruh ayo delok bareng lah. Masih iki maksudnya kan suasana sing asik gak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini kita lanjut akan tanya-tanya ke Mas David ya. Ini tadi kan boxnya sudah datang. Oke Mas David, ini mau tanya-tanya ya Mas David ya. Ini tadi di komentar ada yang tanya rencana cek sound kapan ini Mas David? Rencana cek sound sih belum tahu ini. Rencana cek sound belum tahu. Karena rencana itu saya pribadi pengennya 2 kali. Jadi ada nanti 2 kali penataan dibuat perbandingan. Mungkin penataan A dan penataan B. Nah, dicari yang paling enak yang mana. Rencananya seperti itu. Tapi nanti nggak tahu lagi karena nunggu musuhnya juga. Kapan juga masih belum tahu musuhnya datang. Kayak kepinginku sih masih teko saiki tak pasang saiki dan Jackson. Karena semua kan sudah Jackson. Mungkin di sini ya beberapa yang belum Jackson. Untuk box baru ini apa bedanya Mas sama yang lain? Bedanya banyak. Bedanya ini di ukuran beda. Ukuran beda. Cuma tampak luar aja sama. Ya, sama kayaknya. Tapi kalau ukuran beda, terus sudutnya yang di dalam itu ada itu juga beda. Terus untuk speaker beda. Ini pakai TBX 4000. Kalau yang kemarin itu kan TBX 3000. Perbedaannya di situ. Terus nanti selain box baru, apalagi Mas David yang baru nanti? Rencananya Landre itu kan pakai yang Master 212 yang 12 in kali 2 sama Twitternya 1 biji. Rencananya itu kemungkinan ya bawa 20 lah, karena produk terbaru dari SPL untuk Landre itu yang Master 212. Ya ini juga baru. Untuk speakernya yang TBX 4000 ini kan juga terbaru. Powernya pakai yang apa Mas? Untuk power pakai yang 30.000. Jadi untuk ke Sumber Sewu dan ke Kudus itu sama powernya pakai yang 30.000 jadi 30.000. Kalau yang ke Kudus karena dulu memang permintaannya itu bawa faster ya otomatis powernya tak ganti yang 30.000. Kudus berapa sub? 12 sub. Kudus 12 sub, tapi ini tadi ada permintaan 15 sub. Kudus 15 sub, tapi masih belum fix gitu. Bawa 15 sub atau bawa 12 sub. Spek master yang Kudus. Landingnya bawa Vera 16 biji. Untuk yang di Sumber Sewu mungkin ya bisa bawa 16 atau bawa 20 nanti. Kalau bisa bawa 20 ke atas Mas David, soalnya yang lain itu kalau info dari teman-teman 20 ke atas, banyak yang bawa 20 ke atas. Ya nanti diusahakan kalau bawa 20 masih kurang ya tak pesen lagi. Nah. Tapi memang di pabrik itu sudah ada. Tinggal kemarin kan pesennya saya 20. Nah. Terus mungkin besok atau lusa landingnya datang 20. Coba Jackson nanti memang kalau kurang ya tambah ya, misal itu sudah enak, sudah maksimal berarti ya harus pakai 20. pakai 20. Karena kemarin sempat dengarkan waktu dipasang 8 biji itu di Tegal, acara demo itu 8 biji itu enak, kondisi di lapangan itu enak. Tapi kan kalau kondisi battle itu kan ya harus jalur banter-banteran. Jalur banter-banteran ininya kurang ya tambahin gitu aja. Dimaksimalkan kalau masalah suara dimaksimalkan.
Berarti linernya cuma bawa yang 212 aja, enggak untuk yang ke mana Sumber Sewu itu bawa yang Faster 212 itu yang paling. Yang ke Kudus itu full Vera rencananya. musuhnya lanjut Godres ya Mas? Musuhnya tetap pakai Godres yang warna hijau itu. Kok nggak pakai warna putih Mas David ini? Warna putih gak ono ya putih angel boleh putih. Oh, Ono tapi wis kadung kontra sing hijau biar sesuai. Kayak Battle Party ya. nah sesuai yang kayak Bupati kok sama persis ini sih. Godres. Berangkat Sumber Sewu tanggal berapa Mas? Berangkat Sumber Sewu kemungkinan H-6 atau H-5. Jadi sampai sana masih bisa prepare. Terus Secara 4 hari. 4 hari. Kan H-4 itu wis cek sound. Terus H-3 wis battle sampai H-1. Iya. Paling H-5 kalau nggak H-6 wis berangkat. 5 lah berangkat. Nek sampean sendiri nanti berangkat Hamin berapa Mas? Bareng kayak H-5. H-5 aku berangkat. Banyuwangi, lek aku pribadi ke Banyuwangi itu sampai H-2. H-2 terus aku muncul ke Kudus. Bagi berarti ya Mas ya? Bagi karena sing nyewa njaluk anu ya. Belum teko sampai. Teko waduh. Terus bagi. Jadi butuh. Sekarang itu repot sing nyewa iki gak njaluk sonit tok sing teko. Sing duwe kudu teko. Iya. Itu repot iki. Nyewa wonge bonus salone. Iya, nyewa iki ceritane nyewa wonge bonus sone. Jarene nek gak teko wonge mesti sone gak penak lah angel iki. Sebenarnya ya podo ae karena yang nyeting nanti juga sama kan waktu di Banyuwangi itu ya Papu. Terus di Kudus juga Papu sama. Terus yang nyurung di Banyuwangi nanti hari pertama Papu, hari kedua sampai hari ketiga itu Heri. Di Rungkat itu. Rungkat. Jadi yang di Kudus sing nyetik Papu, sing nyurung Alipnya yang dulu pernah ikut Anjo, pernah ikut jadi diajak Mas Arif DP Voice. Tak ajak. Rizky juga. Kemungkinan itu. Ya Papu nyeting banyak, nyeting Risat, nyeting MA di Banyuwangi. Terus di Kudus Papu itu nyeting Risat, nyeting SPL Pusat. Karena Papu kan sing digawe produk sing digawe demo itu metu pisan metu pisan di Jawa pisan. Jadi nyeting luru. Empat sound sekaligus. Oh iya Mas Ali, pertanyaannya ditambah. Nah, ini apa? Rizat nggak ada acara sahur on the road Mas? Risat sementara gak ada jadwal sahur on the road. Jadi untuk fokus fokus ke Banyuwangi sama Kudus. Karena kan pas booking bawa ini ngepres. Nah takutnya kan ada apa-apa wis cedek-cedek bingung. Nah iya betul. Sementara bisa tak kunci lah untuk sahur on the road. Sementara tak fokus ke Kudus sama ke Banyuwangi. Karena ngepres ya. Ngepres kabel. Ya gitu. Sepernya bawa berapa? Kalau saya Sumber Sewu kayak kalau spare ya tetap bawa kita, tapi jumlahnya nanti ya mungkin 4 atau 10 kita kan nggak tahu. Tetap bawa kalau spare. Karena ini kan barang baru. Kita juga belum tahu ketahanan, tapi insya Allah tahan kalau BB4 itu. Kan di sana juga bunyinya kan paling 10 menit 15 menit lah. Ini karena spesifikasinya TB 4000 itu kan beda sama 3000. Spesifikasinya lebih anu lah, kuat. Demper-dempere itu juga gak ono lime kan, gak pakai lem, pakai baut semua. Jadi kemungkinan geser itu kan minimalisir. power linernya kayak apa?
Power Landre tetap pakai SP 20.000. Power Landre. Komposisi ini tetap kalau Landre mesin tangguh ini bagus ya SP 20.000. Untuk Twitter paling pakai di 2200 ini. Tinggal pengadaan kabel karena jumlah Landre ini pakai dari tambahan. Tambah 20 lah kan 24 inch. Oh iya lagi mas, ini kan aku belum tahu nama box dari box fighter ya ini ya. Ini kok dinamakan box fighter, kenapa mas David? Fighter itu kan artinya kan apa ya, tarung ya. Nah kemarin itu netizen banyak SPL gak mampu lah digawe tarung, gak mampu digawe ini. Kemarin itu kan gini, ini tak ceritanya konsep itu awal saya pakai Faster itu kan enak-enakan tuh. Ya apa caranya ya banter ya enak. Faster itu enak suaranya. Nah terus aku kepingin rada rendah digawe no Faster. Aku pesennya nang SBL itu sim suaranya agak rendah, ada kira-kira apa tak buatkan coba. Nah aku cocok ya Faster, tapi permintaan pasar itu, permintaan netizen itu kok kurang banter nih mas, kurang banter lah. Settingannya tak rubahi kabeh. Coba tak banter no. Wis kan banter kan kemarin niku. Fasternya banter, terus Fasternya yo banter lagi. Padahal itu atos, settingannya atos wis. Gak sesuai dengan bokeh lho. Gak sesuai dengan karakter bokeh. Padahal bokeh itu bokeh rendah sebenarnya. Faster sampai Faster itu rendah. Tapi permintaan netizen niku apa ngarani? Atos. Jalur atos, tak atos no. Nah, netizen seneng lho. Kok berubah kan? YouTuber yo banter masa itu banter yo. Memang bisa dirubah tapi kan nggak sesuai. Nah, akhirnya aku minta lagi nang apa? Misalkan ada box yang Diana coba tak dibikin apa video karena sekarang itu karnaval itu mesti digawe battle Pak. Oh iya sak buatkan coba kamu cocok apa enggak, ternyata bikin fighter ini kemarin di reset di compare sama 5 box ya kemarin, compare 5 box yang paling dinilai paling terlah terlalu ini. Akhirnya mikir waktu awal dulu namanya apa fighter karena kan sih kayak tarung gitu loh. Kayak suara ya tetep watos ini, watos cuman ya sih rendahin lah di gak enak di rumah, tetep enak di rumah. Tapi lah aku seneng sing atos-atos mas. Iya. Makanya. Nang awak loro. Nah, makanya kan kemarin Ali yang ngomong, kamu yang ngomong kok banter saiki ya. Kok banter sih mas, booster saiki. Padahal itu kita cuma ngerubah settingan, ambil powernya kita pakai 30.000 karena power 30.000 itu karakternya gak sama 24.000. Sing 30.000 itu bener-bener mukul powernya. Terus lho power sing geduk tenanan lho 30.000. Gak apa-apa aku ani ngomper oleh 30.000 power sing lain maksudnya itu tetap enak gitu 30.000 enak. Cocok wis sampai karakter netizen sing kepingin geduk itu cocok. Rasanya kayak dipijeti mas. Dipijeti rasanya. Jadi muka-muka itu sukses lah ya. Amin amin amin. Kalau perisetan sudah oke, tinggal nanti hasil akhir seperti apa ya kita maksimalkan. Jadi kita nggak sing itu main apa lagi wis ngene enggak. Tetep jenenge audio itu ya ono sing seneng, ono sing gak seneng kan ya. Tergantung selera. Awake dhewe audione ngene sampean ngomong enak, sing liyane ngomong mesti ono sing ngomong gak enak. Karena audio itu gak mungkin kabeh wong ngomong iku enak. Kabeh wong ngomong enak kabeh gak mungkin. Jadi ini ngomong enak, ini ngomong enak. Yang penting kita maksimalkan karakternya kayak ini. Dan masalah di lapangan nanti kan di Sumber Sewu battle sama A, B, C dan D. Ya menurutku yang penting kita maksimal. Kalah menang urusan Gary, kalah menang ya menang. Tapi kan harus maksimal di sini. Kalah berarti kita ya harus legowo terus yo. Kalau memang ada kerusakan ada apa ya kita benahi kan ngono. Bukan alasan, tapi kalau memang ada kesalahan kan yuk kita benahi. Kalau ada kekalahan yuk kita harus belajar lagi. Tapi kalau bisa ya jangan sampai kalah kan. Tetap saya maksimal, saya enggak. Sopo sing wong gelem kalah kan ngono le pas di lapangan kabeh kepingin menang.
Cuma demi pertandingan itu ya ono sing menang ono sing kalah. Tapi kan penilaian ini kan di masyarakat. Bukan penilaian lewat apa ya alat. Beda loh penilaian dari alat awake dhewe iso maksimal. Tapi penilaian dari masyarakat tergantung iku mang selera iku mang. Selera dari masyarakat yang mana yang dipilih ya iku. Kan gitu. Jadi kita ya wis narik simpati masyarakat itu ya angel. Yang penting dimaksimalkan. Jadi ini benar-benar mateng banget ya Mas ya persiapannya. Persiapan harus mateng, bukan mateng banget, harus mateng. Lek masalah mateng banget ini aku gak wani jamin karena jenenge elektro iki wis gak mesti lho. Kadang iki yo ono klirune dan lain-lain. Yang penting dimaksimalkan sebaik mungkin. Lek masalah persiapan wis anggap maksimal lah sekarang. Harus dimaksimalkan. Persiapannya wis maksimal, harus dimaksimalkan. Nanti urusan di sana itu battle sama A, B, C dan D. Monggo sama siapa aja sekarang itu ya wis 11 12 lah. Kita nggak mau ngunggul no dan lain-lain. Untuk Jackson kira-kira kapan? Jackson ini sih belum ngerti aku ngenteni Fuso dari sekalian langsung Jackson dibuso, di Fuso ae. Dibuso. Di Fuso cek gak mungkin gawe. Kok penataan kan misalkan hari ini penataan seperti ini, terus mungkin dirubah hari kedua kok sampai tak rubahi penataan sing kaya iki sing paling enak sing ndi kemungkinan ngono Langsung dibuso. Jadi ya gak bingung. Oke, mungkin itu saja. Iya. Semoga sukses bisa lancar nomor 1000. Amin. Pokoknya donga ya YouTuber kan pasti ya rono kabeh ben ya. Pasti nang rono kabeh wis muga selamat sampai tujuan balik budal balik selamat. Sing besok ya padha budal. Sing penting kan budal balik selamat dhisik. Masalah ndek kono kok wong kabeh iki kanca. Soale iki kabeh kanca gak ono sing musuhan lah A B C D dan D gak ono sing musuhan. Mungkin dari hati ku masalah iri kancane duwe iki wis wajar wong menungso. Tapi kan pada waktu di lapangan aku kepingin kok ayo sak lapangan lho kaya wong Malang ngono ku lho. Ngono ngopi barengan ngono lah. Sing kepingin tak terapno ndek kono iku ngono. Kemarin kan belum sempet yo. Aku nang Jember tak jak kumpul wangel yo kan. Mungkin ya sik gorong tau kumpul padahal aku iki kepingin ngejak kumpul ayo ngopi bareng Mas sama ono. Dan di Sumber Sewu sebenarnya ngono. Soalnya tarung misalkan. Onre ngumpul, ayo kumpul ngene guyon wah misalkan yo tekku kalah lho, tekku menang guyon wah yo ben yo lah kan seperti itu kudune. Masalah netizen hujatan dianu wis biasa wong netizen. Ngono ono sing seneng A, ono sing seneng B kan ngono le netizen. Nah, wong iki ayo ngumpul dadi siji. Waduh delok nek arep coba iki tarung yo ayo delok bareng lah. Asik iki maksudnya kan suasana sing asik gak. Lek masalah penyewa sing tarung monggo. Lah owner iki ngopi. Tak coba yang tarung sing A mbek B. Tek mau mbek ayo delok bareng. Oh ngene ternyata karakter yo iki tak digekno sak menit iki maksimal iki. Lah kan iso apa yo tukar pikiran. Ngono lho. Kayak di Malang kan seperti itu lek di Malang. Kadang battle sing duwe wis meneng di tengah yo. Iya tekku yo rada nganu iki kan seperti itu. Sing tak kepingini seperti itulah. Jadi suasana itu oke lah suasana panas, tapi sing duwe iki tetep adem gitu loh. Wong masih sing nyewa ku sebenarnya lho padha kenal kan sama. Pingin aku seru iki. Masuk ya. Iya, konsepnya digawe ngono. Dadi gak sing deli-delian ya kan. Ngopi sone battle. Wis saiki gilane sapa? Oh, ayo ndelok bareng. Oh, seweru iku ndelok bareng. Tek sampean kalah Mas. Iya, tekku kalah. Yo jemben ketemu maneh. Oke, kan seperti itu. Jadi panas itu sone sing panas. Kita owner ambek sing nyewa ya kudu hale panas, santai ae. Jadi suasana enak. Kene budal nang Banyuwangi diterima dengan baik. Banyuwangi budal nang Malang kita terima dengan baik. Wah, dhewe wong Malang iki gak tahu ngajeni wong asane kan selalu ngajeni. Bolo-bolo ya wae sing sering rene ya kene welcome ae. Belum tahu iki konsep seperti ini belum tahu. Kepingin aku kok di kono ngumpul, ayo ngumpul bareng.
tak rame ini karena aku kan seneng wong seneng kumpul kan. Mungkin gitu. Oke, mungkin itu saja. Terima kasih. Matur suwun. Lancar terus. Terima kasih Mas David. Kita tunggu kejutan yang lainnya. Siap. Siap. Nanti cek soundnya gimana, persiapan ke Sumbersel gimana. Oke, itu tadi info dari Mas David. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.